Ayang de. Iko naidi. Pura char swbaijak, mui rok thai tongjak rok se char rok tani kwlangbai kha naidi. Obo bahai wnglai sinai ta. Hwnkhe yang bo iko gangla rok kaijak, thali khai khai se kaimani. Chakhumra rok. Langkha ani aro da seng tubui eko oro no chwng first phairak liya bini gana. Wngya khai chwngno tamni se kwlangkha mung chwng mas ma kharchi wngkhai. Pura tanwi sitarwi kwlangbai khai korok pura jaga no. Oro rok. Wngkha chukti khaijak se ta. Hwnkhe ba bahai wnglai sinai ba abo tei boro chwng tei kai bo aswk kai hamri mangla kha, aswk kosto khai kaimani, char rimani hai se tongbai kha hwnkhe. Aro se tei khai kwlang thangbai kha borok. Phantok rok bo pura phuichajak iko. Nasidi pura wai bo iko tani kwlangbai kha. Oro rok ni joto ni bosok. Oro pura swkang kha. Thalik rok bo pura tamjak. Muikhun wngkho, wngkho dorok thak dorok rok twijak. Bera rok bupra mani ta bai. O latha bai chwng nobo ri thwikha, hai phano chwng kharkha ta. Thalik rok pura phuichajak kwbangma kaijak. Pura kaijak. Joto phuiwi tai o lama rok thwikha, lama rok borok chana bo chana khna. O somoio a nogo phaiwi Bikram Manik hwnkhe Jokthang borok soi jona. A nogo phaiwi je ang chakhumra kaima rok, mui rok kaima rok, pura gangla kaima rok, puisa bai tan baiwi ani bera rok pura nosto khai baikha, hwnkhe ang bo kunu borokno mana bo khairak liya, hwnkhe borok lai da seng gwnang ba. Ang kunu borokno mana khairok manliya, nokhla tongwi simi ang video rok khairokha borokno. Hwnkhe mana khaikha, borok maniya, da bo twi, da seng twijakna hwnkhe borok thaisa phano kok bo saya. Kok saya ta borok, hwnkhe ang abono tam khai bwrwi borok ba ani bwsarok bo nok kwrwi hwnkhe ang bwsa kwtham simi se hwnkhe bwrwi mangnwi ang masa hwnkhe ani bwsala khai bo thangna bazar thangjak kubun jaga. Hwnkhe bo phai phuru khai tabuk gothona se pai thangkha, hwnkhe ta abo ang miya thana o thangwi FIR khaikha. 9ta somoi ni gothona abo wngma khai. 9ta somoio nini je muikwthwng tanjak mani? Tanma khai 9ta somoio. Acha, tamni bagwi tan phai borok? Abo borok khai o case cholijak se chwng. Kagoj je agi rent rimani bini aro, hwnkhe rent riwi 70,000 khai rimani abo ang surokha. Surokmani pore khai ani bwsarokno ang register khaiya hwnwi. Bo borok bai baksa thangkha, thangma khai hwnkhe borok aro bini mohori rok bai tamjani khai borok swiya, ang ta kagoj rokno bo porina bo rwngya hwnkhe. Hwnkhe tola borok sudu phil phili simi chwngno SDM o twlangwi soi nakha. Soi naro. Hwnkhe pori rwbo khna riya chwngno. Pori rwbo khna riya hwnkhe chwng to register khai bwsani simi se khai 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 khna hwnwi ang bo bisas khai phaikha ta, phaima pore khai bo saka 2-3 din pore khai norok ano jaga phalwi rwkha 40 lakh 70 hajar khai. Hingke ang to nono phalma bo kwrwi. Ang logi logi no kobor khe SDM o thangai ang kabwi SDM ni aro je mo wngkha tongnai je kam khainai rok ang kabwi saka sir ate ate se ani to gothana ang bono jaga phalma bo kwrwi. Hingkai abo ang tamo khe banchina hingka bo to ani jaga naiphai bai sinai. Hingkai ang bini thani 40 lakh nama bo kwrwi saki potro bo kwrwi. Hingke abono ang tamo khai tak banchina hingke ang objection ridi hingke ang pura tosil o rikha, SDM o rikha, hingke DC office o rikha. Riwi ang objection riwi ang court o thangkha, Mohila Commission o thangwi, Mohila Commission o bo borok ekbar thangkha, notice ekbar mani hingke Mohila Commission o je thangphuru khai bini ukilok aro commission o kunu abo phaida kwrwi, nwng aro case o ta thangdi hinwi sajago hinwi waisa simi thangwi borokno 40 lakh 70 hajar khai je nwng borokno pai hwnmani saki de tong bo jagani nwng rang man abo chwngno proof phunuk phaidi hingka commission rok. Hingkai bupha saka Bikram Manik saka ang cash puisa 25 lakh rikha hingkai ani bwsla army khainai bo 15 lakh 70 hajar rikha hinwi sao. Hingkai to aro to hingkai aroni madam songkai nwng chwng to abo bai bisas khaiya nono. Nwng bo Kono sakki potro rokni soi rok ri tong? Potro bo kwrwi, kwrwi. Nwng nukha o kagos o? Kaisa sada kagos se abo. Aro soi rijak, aro madam bo naikha ta. Hingkai olo khai a madam hingka chwng abo bai nono bisas khaiya. Nwng bo bank ni na. Abono chwngno proof phunuk phaidi hingka ta, hingkai o hinwi borok phaikha, aphuru khai to pai thangkha, chwngbo phaikha. Hingkai bank o je namano simi se loan namano phunuk phaidi hinjakha bwle. Hingkai duibar notice rikha borokno thangya. Hingkai notice rima pore thangliya khai commission rok court o chalan rohorkha abo. Court o chalan rohorwi eko court o chwng kagoj potro rok pura okay khai rilaikha. Court o tongma bachaya kho chwng hajir tongma wngya kho haiphano kagoj bai simi wnglai tongkha ta. Hingkai SDM o semano je hearing na saokha chwngno boro dini age. Hearing na phuru khai aroni district collector de hingkha DC office. Bo swngkha nwng 40 lakh 70 hajar boroni man. Bono, non de swngna bono? Borokno swngkha ta. Hingkai chwng 40 lakh 70 hajar cash puisa rio hinwi sao. Ang nokni 25 lakh rikha, ani bwsla 15 lakh 70 hajar rikha hinwi sao aro bo. Hingke je rimani kagos o borok to kaisa letter swikha. Nono je 40 lakh bwswk 50 hajar. Obo rimani, 40 lakh 70 hajar. 40 lakh 70 hajar nono rimani bong oro kaisa original ba nongni oro kaisa oko xerox copy phano ta. Obo phano nong oro to tong kangsa so. Kwrwi ang to nama se kwrwi hingke bo haino ba nokma se sada kagos. Acha. Hingke oboni bai de tini nini o mui kwthwng rok tan phaikha. Aboni bagwi hingke SDM bai hinjakha, SDM o chwng DC office o hearing thangphuru aroni district collector bai hinjakha nwng o 25 lakh bo jagani man, 40 lakh 70 hajar je rikha mani nwng abo boroni man, hingkai nwng abono saki de tong hinwi swngjakha, hingkai saki dui jona tongo bairanda hinwi sao, hingkai bairanda dui jona ang to kagoj pura yaphari baikha bwle, hingkai aphuru borokno hajakliya, hingkai nwng khai je borokno soi riphuru koi jona nongni staff tong hinwi swngo. A borok no ta hingkai Liton Das tong hinwi sao. Hingkai Liton Das no nuhungkha, nuhungma pore khai. Liton Das le tamo? Bo tam khai? Bo mohori ya diba? Mohori? Hingkai Liton Das no nuhungkha, aroni officer no hungkha, hingkai no bono swngkha nwng borokno kubui kubui de pori ri khwnari. Hingkai a Liton Das tongkha, ang borokno pori ri khwnari jak. Hinwi sakha ang to siniya bono, hingkai officer nwng bono si sini hingkai siniya sir. Tin bar ano swngkha ta. Hingkai o Liton Das to pori ri khwnari hinwi sajak. Ang bo thangna naiphuru khai o Liton Das no swngkha, "Bai, nwng kubui kubui ano pori ri khwnarima tongkha hingkai nwng nini bwsa bokhorok romwi de nwng kosom chai mano?" Aphuru khai, aphuru khai Liton Das, "Na, na, sir, ami poira sunaise na. Jara lekse tara sunaise," hinwi sai thangkha ta. Aphuru khai sikang rokno swngphio kha ta babusongno. Hingkai nongni kagoj potro totong original hinwi swngjakha ta. Hingkai original bupha tikhlaikha, ongko Bikram Manik tikhlaikha ta eko. Bikram Manik le tamo Kuki da na tamo? Borok Kuki. Kuki ja. Hingkai Bikram Manik tikhlaikha eko sir hinai. Hingkai aro officer bai hinjakha, obo to duplicate se bwle. Original twi phaidi hinjakha ta. Hingkai original sir nogo berai kabujakha hinwi sao. Hingkai bwsala khai phatsa saokha, original papa mani bai bo original no hinwi sa. Chwng court rogo thangkha original sanjak khai tamno phunuknai. Hinwi officer no bwsala khai sarikha, "Sir, original kwrwi tai." Obono. Hinwi sakha ta, hwnkhe sakhai bo khitarjakha ta kagoj officer bai, hwnkhe norok bono setting khaio. Nwng criminal case ridi, nwng civil case ridi hinjakha, kintu 3 mas ni bisingo norok o jaga no ano dokholdari khe ma phunuknai. Hwnkhe tei kaisa aphuru khai bupha sao kha, Bikram Manik sao kha, Tahsildar bo ano thogo sir hinwi sao. Tahsil khai BD Debbarma wngya diba? Hwnkhe tamo khai thok, ano namjari khai ridi hinwi ang bono 1050 rima se bo ano namjari khai riya. Hwnkhe Tahsildar no nungjakha, Tahsildar saphaikha, "Sir, ang namjari khai rinale objection bo rijak." Hwnkhe ang to bar bar report hojak, objection rijak, o bwrwi to bo bini pokhe bo wngya, bini pokhe bo wngya. Hwnkhe objection rijak, ang namjari de khai mano bwsa, hwnkhe manya hinjakha ta officer bai. Olo khai nwng a rang 1050 no nwng back de khaikha, hwnkhe back khaikha hinwi sakha. Hwnkhe o Bikram Manik no bwsakha nwng 1050 de mankha, hwnkhe mankha hinwi sakha ta. Hwnkhe jodi nwng officer, Tahsildar no swngkha nwng aro thangwi inquiry de khaikha, hwnkhe ih khaikha ang. Bini para basi rok bo, bo oro jaga paiphama bo kwrwi. Bini jaga wngya oro, bini dokholdari bo kwrwi hinwi sai rohorjak. Hinwi Tahsildar sakha ta officer no. Hwnkhe sakhai olo kha bwsala no tei waisa swngkha, "Nwng koi lakh rikha?" hinwi swng, kintu bar bar swngjakha sir. Bar bar swngjakhai bwsala khai sao kha, puila 15 lakh sai se last te khai 10 lakh bai 12 lakh bahanajwk rohorphu. Hwnkhe 12 lakh wngkha, buphano swngkha, aphuru khai borok kwswk se. Buphano swng sao kha, "Nwng koi lakh rikha?" Hwnkhe ang 22 lakh, 22.5 lakh. Hwnkhe ta aro no o officer bo rom mankha na. Tatal, tatal. Hwnkhe nwng setting, nwng o bwrwino nwng setting khaio, tatal khaio, nwng criminal case ridi, 3 mas ni bisingo nwng aro jodi 12 kani 6 gonda paima tongkhai, nwng bahai nwng aro ek tuma phano nini kista wngkha robi phosol kwrwi. Acha, thik ase, miya bo je noni muikwthwng muilok chakumar rok tanmani je mangphli rogo sabo sabo tong, saidi man bumung? Bumung khai Bikram Manik, hwnkhe Jokthang, hwnkhe Ramdim Thari, hwnkhe o kwnwi bumung tamo se wngkha thangkha ta. Borok koi jona? Soi jona. Soi jona. Hwnkhe aboni yagulo norok bomo hai khe tongkha? Aboni yagulo kiri ma kharkha? Kiri ma kharkha, kintu borok chwng gana thangkha, hwnkhe borok chwngno bono tanwi phano kwlangnaijak. Acha. Hwnkhe chini bera boundary rok pura tanjak. Thana rok le FIR rok khaikha? Thana FIR rijak miya, chwng sarigo koito somoi 4ta de bwswk somoi chwng FIR rijak. Kintu tak phano sokpaiya kho. Thana ni borok? Thana ni borok sokpaiya kho borok. Tamo bai bo phaiya, abo to saimaya, hwnkhe abaino ang ta eko sir no manungkha ta, media no manungkha ta, hwnkhe 24 ghonta ni bising ta abo to chwngno borok inquiry khai tei adiba. Hwnkhe tak porjonto se borok action naiya kho hwnkhe. Abono twi ang to nwng gorib borok, ang aro kunu rang puisa borokno rimaya. Kintu rang puisa ni beparo de abo to ang saimaya. Ang to gorib borok, ang rabo randi, ang miya kharya hwnkhe ang tas tanjak bai kha mwswk. Tak porjonto chwng risk o tongo. Hor salo oro de phaina kunu chwng saimaya, kiri koro khai tongo ta. Police eba khe Teliamura naimwthang bahai police rok le nwng tamo kok kwcharna muchung? Teliamura ni police rok no khe ang kwcharna muchungo. Ani je khoti tak kheto je tanjak, aborok to chakumra muilok rok khai to borok tanwi pura talang bai kha nogo no. Kaisa phano kwrwi kha, kintu thali lekha lekhai borok no phunuk mano. Ani mana bo pura nosto khaijak bai. Hwnkhe abono khoti puron borok ridi rino riya, abo to saimaya. Inquiry khai pai ton. Acha. Nini sinimung khe kisa nini Ani sinimung khe Onju Rupini. Nwng emni khe tamo khai tong? Ang khai emni gristi no khaio ang bo. Ani bwsai bo thwijak ba. Bo kami obo? Obo Twichakma. Bo PS ni under kwlai? Obo PS khai to Telamura. Telamura. Hwnkhe post office khai to Twisindrai se wngkha na. Ang ba aswk satung bwrwi borok randi tongjanai ba. Tophano ang onek risk o tongo ta. Acha, thik ase. Hwnkhe borok hor salo phano, salo se borok da rok twi chwngno riphrigwi khoti khai kwlang mano hwnkhe to horo ta ang to saimaya bwle. Thik ase. Nwng chwngno kiri korok khlai, sikiri sokoro khai nwng chwngno jurdo bosti khai phaimani ani jaga nono bo ang phiyok ya. Thik ase.